He kaiārahi kapa haka, he tautōhito pāpāho, he kaipara whakaihuwaka. Koirā ētahi o te hunga i whakamānawatia i te whare o te Kāwana Tianara i te ata nei. I reira a Te Ōkiwa McLean e mātakitaki ana. Dame Valerie Adams of Auckland. He hau tipua kua whakawahia ki te kahurangitanga. To be honest, this is a it would be on par like winning an Olympic gold medal, I must admit. I taupokina te tohu kahurangi ki runga i a Adams mō ana mahi nui taioreore i te ao kaipara. Hei tāna, mō nāianei he whakatā te mahi. Actually taking a little bit of a a longer break from competition and just kind of looking after my body a little bit and then I'm gonna come back for Commonwealth Games and then if I get second wind of energy I will go through to Tokyo. He wahine pūmau ki tōna tongatanga, heoi he whakamānawa hoki ki tōna māmā. No my mother's not here but she would have been so proud because as well like I'm a true Kiwi but I'm also a true Tongan and I love to represent that represent that wherever I can. Mrs Rea has led the kapa haka group Waihirere. Kua tohua te māreikura o Te Waihīrere a Tangiwai Ria ki te tohu huānga moana whakapau werawera ki ngā mahi ā-rēhia, ki te hapori anō hoki. I'm a person who absolutely loves music. What does that mean? I feel it in my soul. And when I feel it in my soul, you know, I sing it that way, you know. And it, it has an effect, you know, it has an effect on, on who, whoever's out there watching. E toru ngā taitara o Te Matatini kua kapi i a ia, ka mutu kua whai wāhi atu ia ki ngā taitara e rima kua toa i a Te Waihīrere. That's the overall secret, you know, if you haven't got people there who love what they're doing, you soon sort them out and send them on their way and, and hopefully you're left with a group who absolutely understand and love what they're doing. Ka mutu he uri nō Rereahu Maniapoto me Ngāti Porou tērā kua ūhia ki te tohu huānga mō ana mahi i te ao pāpāho, te ao Māori anō hoki. Ko te whakatairanga i ngā taonga kura o tāua te Māori. Ko roto mai i tō tāua reo rangatira, e puta ai te rongo kia mano rākotini e mārama ai ki te mana Māori motuhake kai a tāua te Māori. Ā, koinei te whakatinanatanga mai. He rangi kua tāmokotia ki ngā whārangi hītōria a te Māori me Poronīhia. Te Okiwa McLean, Te Karere.